Bơni ih abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla ƀing ih hmâo lăng kơ hrơi anai lĕ jing hrơi rơma. Gơmơi rai pơ hma ia anai lĕ. Gah đe lĕ anŭn, hma lŏ ñu lĕ kơ anai. Anŭn mơi rai pơ anai anŭn dŏ pơ sang ƀơi anăm ôh ayŏng adơi, čar Thái. Pơiă tơ̆ng tĕt, anai pơiă. Sĕ hăng dŏ sang krư̆, mơi dŏ sang krư̆ đưm đă hlâo dih anŭn. 2008 dih. Mơi anŭn dŏ sang krư̆ pơ anih năm ha dih. Pơiă, ƀu hmâo phara pơ Thái lĕ. Kơnar yơh, pơiă, pơiă biă mă yơh. Anŭn ta lĕ hlơi ka ƀu juăt pơiă anŭn, rai pơ Thái anŭn mơ̆ng blung phrâo truh čar Thái anŭn đa kiăng duăm anai đa. Dŏ tơ ñu dŏ hơblan tơblan ñu juăt yơh. Anŭn prăp ñu met wa ayŏng adơi plơi pla mơi dŏ pơ čar Thái anŭn lu tơlơi rŭng răng, hmâo hăng tơlơi rơngot, hmâo tơlơi rŭng răng, lĕ hmâo tơlơi lu tơlơi kơƀah. Samơ̆ amăng tơlơi kơƀah anŭn hmâo mơ̆n tơlơi mơak. Kơ tơlơi mơak, tơlơi mơak lĕ dưi đuaĭ hyu, dưi tơbiă pơ dih, tơbiă pơ anai. Anŭn dŏ ayŏng adơi gơmơi anai rai tơbiă rai pơrơngiao anai lĕ, rai pơčrang kuai brơi, ană kuar ta ƀuh, mơi dŏ čar Thái anai lĕ jing Thái ñu hmâo phara ôh ană čơrê pê ta. Ăt ngă pơdai mơ̆n. Hmâo anih ñu hmâo ngă sa pơdai ôh, sa ngă sang, hmâo anih ñu ngă, ñu ngă sa, ñu ngă sa hma ia yơh. Yuan lŏn čar. Pơ ană anih lŏn čar đăp ngơ tơdih hiư̆m pă, Yuan dŏ hăng ta. Tơbâo ñu ngă mơ̆, pơdai ñu ngă mơ̆n, tak ñu ngă mơ̆, hơbơi ñu ngă mơ̆, plah lung tung lung tăng. Yuan anŭn yơh, arăng tơlơi sĭ mlĕ ñu ƀu thâo đĭ piar ôh jing sa, dua lĕ ñu sa đảng đôč. Pơ čar arăng anai lăm tô ñu čar tơ čar mơi dŏ čar Thái anŭn tơm lĕ ñu ngă pơdai. Brơi mơi ruai kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih hơdip kiă kriê lŏn čar. Hmâo sa boh công ty ñu brơi blơi pơdai. Jao kơ ñu yơh, blơi pơdai. Lĕ sa kĭ ñu kơnơ̆ng hmâo sĭ pơdih sĭ anai sa sĭ công ty ñu anŭn yơh. Pơdah ƀing pla hơbơi. Sa boh công ty blơi hơbơi ñu nguyên blơi hơbơi anŭn yơh. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn čar arăng ñu pui ƀơ̆ng ñu đĭ. Sa lĕ arăng sa đa, lu đảng, ƀu djơ̆ sa đảng cộng sản ôh. Tui đảng cộng sản ñu sa boh đảng đôč ñu blơi. Anŭn đảng cộng sản anai ƀu đảng cộng sản ñu lu mơnuih kŏn ƀuôn. Kŏn ƀuôn lĕ ñu ƀơ̆ng mơ̆ng ană ƀuôn sang. Pơ anŭn ƀing kơnuk kơna lĕ ñu ƀơ̆ng kŏn ƀuôn. Mơ̆ tơ yua kơnuk kơna pơtrŭn nua sa kĭ pơdai lĕ mơ̆ tơ ñu pă pô. Mơ̆ng kơnuk kơna phŭn ñu pơtrŭn anŭn. Ñu iâu giá thị trường anŭn. Samơ̆ truh hiư̆m pă. Truh kŏn ƀuôn tơ blơi ană ƀuôn sang hiư̆m pă. Ñu blơi mơ̆ dua pô mơ̆. Ih ƀuh yơh. Dua pô mơ̆ anŭn jing hơpô mă ƀơi ñu ƀơ̆ng jing. Hơpô mă lĕ ñu đŏp ñu tla anŭn ñu. Ñu ƀơ̆ng hăng kơnuk kơna ƀơ̆ng. Pơ hơpô kơ ñu ƀơ̆ng. Anŭn anai abih bang tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta anai, čơrê pê ta yua hret. Yuan ñu ta ƀu lĕ ôh. Riêng kơ čơrê ta anŭn tuh Yuan kơ Yuan sel sel đôč. Čơrê ta hmâo ngă sa mơta ta kơ meh lĕ pơdrŏng kơ adih kơ ani ta mơ̆ ăt dŏ. Đŏm anai kơ Yuan Yuan ƀơ̆ng sel sel. Kơnơ̆ng ih blơi sa drơi kăn sĭn ñu ăt ñu ƀơ̆ng nua lĕ mơ̆ ƀơi anŭn. Đóng thuế tơ ñu ƀơi anŭn, ƀơi anŭn lĕ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai kơ met wa ta ngă hlŭn kơ ană ƀuôn sang ta lu tơlơi rơngot hning. Mơi dŏ čar Thái anai. Yua anŭn tơlơi kâo ră ruai anai lĕ, kâo kiăng thâo kơ ană ƀuôn sang ta ƀing ih ƀuh, anai ră anai anŭn, mơi dưi kâo đĭ anŭn dua gah. Dua boh anih, sa lĕ Jrai New Free. Anŭn Jrai New Free anai lĕ kâo hmâo đĭ sui wơ̆t mơ̆ kâo đĭ gah anŭn. Anai lĕ kâo mŭt gah Dega News. Brơi kơ ană ƀuôn sang ta, dah ƀing ih ƀuh lăng anai video kâo mơi. Leh dơ̆ng ih subscribe lu. Brơi kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta, tơlơi pơhing anai rĭm rĭm mông. Mơi mŭt gah anai dơ̆ng. Yua dah Jrai New Free lĕ ñu tăm brơi tăm dih lĕ kâo hmâo mă tơlơi pơhing gah ñu iâu anŭn thông tin anŭn Ukraina. Yua anŭn ñu chặn. Ñu glưh hĭ sa boh. Ñu brơi lŏn čar khả năng, ƀu tui hluai kơ ñu brơi lăng, brơi lăng, ƀu brơi lăng, brơi lăng ôh. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn kâo pap ñe kơ abih bang ƀing ih krăp lăng Jrai New Free rĭm rĭm mông anŭn lĕ. Ră anai ih mŭt gah đa Dega News. Ƀing ih đăng ký kơ anŭn kah ñu ƀu hmâo nanao rĭm rĭm mông kơ mơi pơdah đĭ hăng tơlơi pơhing anai. Yua kơ tơlơi kiăng plơi pla ta thâo ƀuh kơ tơlơi truh kơ pơanăp. Yua anŭn rĭm dua ayŏng adơi kơ mơi anai lah hyu ih thâo laih. Ñu jing mă bruă hrŏm rơpul ta, lĕ djru kơ gah dah kơ tơlơi pơhing. Tar ƀar anih ta ƀă plơi ñu anai jing gah anih Phú Yên. Ñu anai mă tơlơi pơhing, kơ tơlơi pơhing anai dih ñu pơdah ră ruai kơ anih tơlơi gah Phú Yên truh hă. Ƀôdah tơlơi rŭng răng hă, ƀôdah sua lŏn ala hă, ƀôdah hă lŏm ta yơh, kơ Phú Yên anai ñu. Tơlơi mă tơlơi pơhing. Anŭn huĭ ƀing ih tơwăl met wa, kơ mơi kơ lĕ thâo pơ ih, mơi lĕ ƀu djơ̆ ngă khua kơ pô hlơi ôh. Jing mơi lĕ pô mơnuih yua mă tơlơi pơhing. Pơdah ƀing pô arăng pơphat kơđi mă bruă hăng phung Yuan. Yua anŭn ayŏng adơi. Snăn mă mơi čang, hrơi anai mơi čang hưn dah kơ ih, čang brơi ƀuh tơlơi hơdip kơ phung kơnuk kơna Thái, lĕ phung ƀôn sang Thái. Anai mơi hrơi hlăm cánh đồng ñu, Yuan pia lĕ cánh đồng ñu. Lŏn cánh đồng anai msĕ si ñu mâo khu biệt thự lĕ sang hlâo tơl tơ dih anŭn ñu mâo Central Plaza, msĕ si anŏ khu vực băng dây Nonthaburi anai, tơ anai prŏng ñit anŏ pia anŭn ñu Central Plaza. Anŭn mơi hrơi anai čang brơi mơi hơdơr wĭt kơ mơi dŏ tơkrah kơ čar, lŏn čar Việt Nam pô. Mơ̆ hmam dih anăk Đêga pô anŭn mơ̆ng laih, nah Jrai lĕ juăt laih. Ta anŭn mâo nghề nghiệp ôh Yuan lĕ, ta anŭn mă bruă hma đôč. Hlăm anai ñu msĕ si lŏn hma pô yơh, mơi rơngot. Yua mă tơlơi anai. Mơi ngă tơlơi anai rơngot anai, mơi hơdơr kơ tơlơi arăng ngă sat kơ mơi pô, yua mơi đuaĭ. Truh mơ̆n anai. Tui si tơlơi truh mơthê mơthê. Đa đa nao krư̆, biă mơ̆ng krư̆ đuaĭ, đa đa mâo krư̆ ôh, tơlơi arăng ngă sat lŏm ta mơ̆ dưi krăng dŏ ôh tơkrah. Tơlơi pla mơi đuaĭ hrơi bơnai. Mơi đuaĭ hrơi bơnai, mơi đuaĭ duah tơlơi mơdrŏng sah ôh. Yua anŭn ƀă ƀôn sang. Mơi đuaĭ hrơi anai mơdah hăng tơlơi tăp mơdơr, Yuan pia công lý. Čang brơi si ngă hlăm phung kơnuk kơna Yuan. Klin ñu mâo tơlơi mơdrŏng sah, ñu mâo tơlơi đĭ kơyar, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ñu nao, ñu nao, ñu mă lŏn ala ta. Ñu mă lŏn ala ta anŭn mơ̆ng hlâo yơh, mơ̆ng thŭn 1075 dih. Ƀiă truh tơ anai hĭn anŭn anăk ƀôn sang ñu lĕ, ñu pia čem, lŏn čem, lĕ đất đai ta, lĕ ñu anai hĭn ƀôn thuột tih ñu pia, ñu yua ƀă xã hội đen anai dih anŭn chiếm đoạt tài sản và đất đai ñu pia. Lĕ anŭn ñu phung ñu mă bruă kơnuă lĕ anŭn ñu pia anŭn mă ngăn hŏng phung xã hội đen ñu pia anŭn chiếm đoạt, ñu pia anŭn, ñu pia quản chế lŏn ala ta. Phung lŏn anŭn ƀing kơnuk kơna ñu ngă. Anŭn mơi hrơi anai mơi jing mơi hrơi, hrơi mơi đuaĭ duah tơlơi tăp mơdơr. Jing mơi hrơi quay anŏ kơ khu vực Thái ngă hmam dih anai. Tơdah Aê Diê brơi mơi kơ nao hlăm čar dah tlâo mơi srăng mă bruă lu hluh tơ anai dơ̆ng. Mơi duah tơlơi tăp mơdơr. Ƀiă tơ anai hĭn brơi hing ang lĕ mơ̆. Tơnap anai mâo mơčăm pô mă bruă trực tiếp hăng phung quốc tế. Ñu pia anŭn čang brơi kơ mơtlaih anăk Đêga ta kơ hlŭn, dŏ hlŭn kơ phung Yuan anai, kơ yua dah Yuan ñu mă lŏn ala ta mơ̆ng thŭn 1975. Ƀiă truh kơ 2022 anai, anŭn ka mâo dưi tlaih ôh. Anai hĭn msĕ si kâo pơhing ang msĕ si phung mơčăm lĕ ñu srăng mă bruă. Tơnap anai tơdah Aê Diê brơi tơlơi dưi anŭn ñu srăng mă wĭt lŏn čar ta kơ Việt Nam dih. Snăn ayŏng adơi. Ayŏng adơi gir yơh, dŏ čang rơmang lĕ anŭn gir djru wah lĕ lu, gir lĕ čang rơmang lĕ mă tơlơi hing ang mrâo mrang anŭn ƀĭt kơ mơi, čang mơi hưn dah jăm tơm ta phung cộng sản ngă tơ̆ juă ƀôn sang ta. Snăn kâo bơni lač jăk ih lu, kâo bơni kơ jih jang lu. Yua anŭn abih bang met wa ah, tơlơi anai ta ƀuh laih, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta, wơ̆t kơ mơi pô, ƀing ta anăm pơmĭn ôh kơ abih bang ta hơdip ta lĕ lŏn ala anai pô dih kiăng ngă khua, pô dih kiăng ngă khua. Abih bang tơlơi hơdip ta ngă hlŭn đôč. Khă dah ih dŏ lŏn čar ta pô sang anŏ plơi pla, ră anai ta dŏ ƀơi tơngai tơngan phung Yuan rŏh met wa ayŏng adơi ah. Ta anŭn ngă, ta ih ngă hlŭn rơmơ̆n. Pă anih lŏn čar tơpơngư dih. Dŏ ngă hlŭn sosel lă anai. Yua hơget lĕ, kâo lĕ kiăng lĕ ta ngă hlŭn lĕ. Ƀing ta ngă hlŭn arăng ră anai ta ƀuh. Hă anai, ta ka hmâo khua kơ ta pô ôh. Mrô sa. Dua, ră anai ƀing Yuan, ñu git gai, wai lăng ñu ƀơ̆ng drah kơtăk ta. Ñu ƀơ̆ng lŏn ala ta, ƀơ̆ng pran jua kơ ta ră anai. Kơnung djuai ta ñu hrač pơdjai tui. Anŭn ta ngă hlŭn kơ ñu. Pơ ayŏng adơi met wa ta, dŏ čar tač rơngiao dih, pơ Mi dih, hmâo sang dŏ, hmâo dêh đĭ, hmâo bruă mă. Ăt dŏ ngă hlŭn Mi mơ̆n, hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Pơ wă mơi dŏ kơdŏp nao kar kaĭ mơ̆n, mơi dŏ čar Thái, đa dŏ Campuchia. Abih bang ta, djuai hrĕt ta. Dŏ ngă hlŭn sosel đôč. Yua tơ anŭn anai met wa, lŏn ala ta pô, hmua pơdai ta pô, ơi yă ta pô. Yua hơget lĕ ta ka ƀuh hmâo tơlơi rơngai ôh lĕ. Ƀơi anai kơ mơi kiăng ră ruai kơ lĕ brơi ană met wa ta thâo. Ayŏng adơi ană čar kơmăt ta ƀuh. Tơlơi hơdip mơnuih lŏn ala anai lu ayŏng adơi ta hmâo mưč kơ kâo, lu mơnuih mơ̆ ayŏng adơi ta hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp kâo pơdah. Kơ mơi pơdah anai. Đa lĕ ƀuh mă lư ñu lĕ ñu dŏ pơ Thái anai yơh, ñu hmâo pran jua hiăp anai ñu lĕ. Dah ñu dŏ pơ Việt Nam ñu dưi hiăp kơ̆t, ñu ƀlŏr đôč ñu lĕ, dah dŏ pơ Nam anai ñu dŏ ñu. Ñu hiăp pơ Việt Nam anai ka hmâo tơlơi dưi, dŏ pơ Thái anŭn hlơi či ngă kơ ñu, anŭn ñu lĕ. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng lĕ brơi ih thâo met wa. Tơlơi anai lĕ kơnơ̆ng kơnuk kơna, tơlơi pơhiăp kơnuk kơna, biă mĭn cộng sản kơ anŭn. Ih pơmĭn dah kâo dŏ, ih anŭn kâo thâo kâo dŏ laih. Yua hơget ñu nao krư̆ kơ tlâo wơ̆t, dua wơ̆t lĕ. Tlâo wơ̆t, dua wơ̆t ñu krư̆ kâo lĕ. Riêng kâo hmâo an lĕ ñu krư̆ kâo dua wơ̆t. Kâo ƀu hmâo an ôh dua wơ̆t ñu krư̆ kâo, ih ƀuh mơ̆. Ha sa dua blan, ha sa pă blan. Ƀu hmâo hră mơar ôh či. Krư̆ pơtai 20. Ñu krư̆ kâo anŭn. Yua anŭn. Lĕ kâo glaĭ mơ̆ng anŭn dơ̆ng, nao mă kâo, nao kâo ngă tơ mơ̆. Nao krư̆ kâo Phú Yên 2 thŭn. Wơ̆t tơlơi ñu yăm yư kơ thŭn jing 3 thŭn. Ih ƀuh yơh. Kâo glaĭ mơ̆ng ñu abih thŭn krư̆ lĕ mơ̆ng anŭn. Bia glaĭ pơ sang dơ̆ng, bia nao krư̆ kâo dơ̆ng. 10 thŭn dơ̆ng. 2008, ih ƀuh yơh. Yua kâo ngă anŭn. Anŭn anai kâo tơbiă rai pơ Thái ta hmâo mơ̆ ayŏng adơi ta lĕ dŏ lĕ tơ anŭn dơ̆ng abih bang ôh ayŏng adơi. Ană pơčar kơmar, met wa ta. Ta ngă kơ ta hmâo ƀơ̆ng, ƀu hmâo pô hlơi ôh brơi tơ đuaĭ đač. Yua kơ ƀuh sui thŭn yŭn blan laih. Met wa ơi yă ta, ta ka thâo khăp, ka thâo ƀuh klă ôh jing, yua anŭn ta tơ čruk liat. Yua anŭn ta thâo đing tơdruă, yua anŭn ta mưč kơ ayŏng adơi plơi pla, tơdah ta thâo hluh, ta hmâo mưč ôh ayŏng adơi, met wa. Ơi yă. Anŭn kâo pơhmutu tơlơi hơdip ta rĭm rĭm mông, tơdah ta lĕ, tơdah ta lĕ kiăng tŭ hă anih anŭn kah ta hmâo huă. Kâo pơhmutu ih ngă sa hmâo pơdai, tui kâo črâo hmâo pơtlon anai. Ih ƀuh laih hmâo Thái pơtlon anai. Tơdah Thái ñu dŏ pơ sang ih. Ñu hmâo rai pơ hma ñu anai, ană ñu rŏk ñu, ñu hmâo mơ̆, pui rŏk ñu. Ñu thâo mơ̆, pơđoh ia ñu. Ñu thâo mơ̆, rơlang pơdai ñu boh ƀu. Ñu ƀu thâo. Ñu kơnơ̆ng dŏ sang, ñu thâo pơ sang đôč yơh đe. Ih kiăng mă bruă kơ hma pơdai. Ih kiăng djru kơ ană ƀôn sang, ih khŏm tơbiă đuaĭ mơ̆ng plơi pla anŭn. Ih nao pơ hma. Ih pơđoh ia anai, pui rŏk anai. Lŏm ta ih mă bruă mơ̆ng hma anŭn. Anŭn kah ta hmâo ñu hmâo boh anŭn. Laih dơ̆ng ih hmâo tơlơi dưi pô. Ih hmâo huă hmâo ƀơ̆ng, ih hmâo boh ih mă kơ lĕ yơh. Anai lĕ ngă pơdai, ngă hma lĕ ih kiăng lĕ klŏm ban pơ sang lĕ pơdai ih thâo pui rŏk ih lĕ, ih lĕ geh, hma ih geh. Či kơ thâo hmâo. Bruă kơđi čar hmâo pha ria lĕ ayŏng adơi. Ta ih dŏ plơi pla, ta ih ƀu dưi ngă sa mơta lĕ kơ ôh, ih dŏ ta phung phung rŏh. Ñu mă ih, ñu čăm ih ayŏng adơi met wa. Ih ƀu dưi ngă sa mơta lĕ kơ ôh. Ih kiăng ngă bruă kơđi čar ih khŏm tơbiă đuaĭ bĕ. Ih dưi ngă bruă yơh. Hiư̆m ngă bruă, ƀu djơ̆ ih djă thŏng rơbŏk, ih djă phao kơtong pơnah kơ ñu hmâo. Đưm đă ră hlâo, djă phao ih djă đa djă laih. Pơrkoh, ih pơrkoh laih. Hăng ayŏng adơi plơi pla ta. Mi trŭn, Prăng trŭn ta djai yua kơ Prăng mơ̆n, ih ƀuh yơh. Mi trŭn ta djai yua kơ Mi mơ̆n. Djăp tơpul mơnuih trŭn ta djai yua. Djai yua sel. Ta hmâo phao kơtong, hmâo blah arăng ôh ayŏng adơi. Met wa. Ta lĕ ană čuai, ană čơrê bê ta mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ, ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Ta ƀu hmâo nao pơ adih, hmâo nao pơ anai, ta kăn nao sua lŏn Yuan, ta kăn nao sua lŏn Mi, kăn nao mă lŏn Prăng ôh. Ta jing phŭn ta djai yua kơ arăng đôč. Pơ rai ta, ta thâo laih ta djai yua kơ arăng hiư̆m pă ta ngă. Ta kiăng kiă kriê ta pô, lŏn ala ta pô, plơi pla ta pô, ơi yă amĭ ama ta pô. Tơlơi anŭn, mơi kiăng pơdah brơi thâo klă. Wơ̆t ƀing čar Mi kar kaĭ mơ̆ ñu lĕ kơ mă lư ñu lĕ ñu dŏ pơ Thái anŭn yơh ñu krŭ ñu lĕ. Hiăp tăng tết, hiăp pô, hil pô adih, hil pô anai. Ƀing pơ Mi tơ lĕ kơ kâo anŭn. Ñu lĕ ñu rai pơ Mi kah ñu thâo ñu krŭ ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Msĕ ƀai Việt Nam mơ̆n anŭn. Msĕ ƀai ƀing Yuan rŏh mơ̆ hiăp anŭn. Ƀuh yơh. Ñu hmâo krŭ ôh mă lư ñu lĕ. Ñu rai pơ anai kâo, ñu rai truh pơ anai ñu lĕ. Kâo thâo krăn ñu krŭ ih anŭn. Anŭn pap ñe met wa, abih bang kơ lĕ anai. Kâo ka ƀu thâo lĕ pô adih, dah kâo nao pă anih, kơ pă anih, kâo nao pă anih, kâo dŏ, kâo dŏ hil, kâo dŏ ƀuh nanao, tơlơi Yuan sat, yua ngă kâo. Djơ̆ kơ mơi pơdah anai lĕ, mơi kiăng ngă khua kơ pô hlơi ôh ayŏng adơi ah, pap ñe, mơi ngă hlŭn. Mơi anai tơ kâo pô anai čih čơ ôh ka ƀu wil lơi, ngă khua hlơi. Pơtô ană biă kâo ka ƀu tôm lơi, hiư̆m pă lĕ ngă khua. Ih ƀuh yơh. Mơi ngă bruă anai lĕ ngă brơi kơ ta ih, tơdah ih thâo hrăm ar, tơdah ih thâo ƀuh. Ƀing ih ngă bruă, mơi anai tha laih. Ană mơ̆n ah, ayŏng adơi ah. Đa tha hloh kâo, đa 70 thŭn lĕ đa, dŏ ngă bruă mơ̆. Tui kâo ƀuh pơ Mi adih. Lu thŭn tha đôč dŏ kơ hluh kơ bruă kơđi čar. Ƀing thŭn đai ƀu hluh ôh. Samơ̆ tơ hmâo tơlơi rơngai rơgơ̆t kơ̆t tơdơi, hmâo tơlơi rơngai. Ƀing thŭn đai ngă bruă ayŏng adơi ah met wa. Ƀing thŭn tha tơ mơi ƀrư̆ ƀrư̆ thŭn tha kơ djai tui yơh. Hlơi ngă bruă. Mơi ngă bruă ană plơi pla. Mơi ngă lĕ ngă bruă kơ ană biă, mơi ngă bruă kơ ană čô, pơhiăp bruă kơ ană čô. Thâo ih dih pơmă đuaĭ tơlơi hơdip mơi thâo kơnh thâo mơgi. Hiư̆m ta thâo. Anai yơh. Ta ƀu dưi thâo hrơi pơgi hiư̆m ñu jing hrơi kơdih, hiư̆m ñu jing ta ƀu dưi thâo ôh jing. Samơ̆ čang čê ta hơdip bruă kơ ta dưi ngă ta ngă yơh. Yua anŭn tơlơi yôm. Anŭn bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp mơnit mơeng ah. Anŭn hmâo mơnit mông kơ mơi ruă ruê dơ̆ng hăng tơlơi pơhing. Dega News hăng tơlơi pơdah rĭm hrơi mông mơi pơdah brơi tơ ih lăng. Anŭn ih lăng ih subscribe lĕ đăng ký lu brơi anŭn kah mơnuih Anŭn kah tơlơi pơhing lĕ tar ƀar mơnuih tơdah ih ƀu hmâo đăng ký ôh, ñu ƀu hmâo hiên ôh, ñu hmâo kơdah ôh amăng điện thoại ih, ƀôdah amăng trang ih. Anŭn rơi kâo pap ñe ih djru kơ mơi, laih dơ̆ng mơi hmâo pran jua hur har, laih pơdah đĭ rĭm tơmông hăng tơlơi pơhing phrâo Jrai. Anai pơdah anai hăng tơlơi Jrai, abih bang kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă thâo pơmĭn. Bơni kơ abih bang.